Moi drodzy, patrzcie. Teraz zaprezentuję wam słynne wodzenie zabójcy na pokuszenie. No, chodź. No, uderz, no. No chodź, co, chcesz uderzyć? Co? Uderzyłbyś? Co, chciałbyś, co? Co? No uderz, no, być taki mądry, no. Jebnie czy nie jebnie? Za przeproszeniem. No, uderz, no uderz. No, uderz, no. No być taki twardy. No pójdź. Uderzysz? Kisia lala? Łysa pała w kącie stała? No uderz. Nie uderzysz, no chodź, nie dla psa kiełbasa! Kuchyde! No. Moi drodzy, to byłem ja, Niklaus, a to było słynne wodzenie zabójcy. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na streamy, pozdrawiam, do zobaczenia.